bao ba utlwanye ka re a ke a ba etsetsa toka ka ho ba hlompha ke kopa ba tsebe se ke ba hlomphile lebitso la ka ke Teboho Mojapela bontate le bomme ke a ikulela ke ka hona ke fitlang late ne tle ke sa batle le ho tla kakate ke ne ke tlama ke maemo ha re phomole ke le jwetse batho beso ke maemo a teng ka gana au batho ba tlwaetse ntho tse mpe ba bana entse ile business as usual taba ya ka jeno ke ho leboha fela sebaka seo ke se neuweng ke bookamedi ba sealemoya sa MCR hore ba ke ba be le tshepo ya hore mohlomong nka ba etsetsa sealemoya mme tabeng tsona tsena tsa ka e kgolo ke hore ke tlo tlotisa ntate Morena Modimo hobane gona re a rera yena wa phethisa mme ke sa bua jalo hobane ha ke la ka tsele ho alla le leme pate lona le a tseba ba mamelang sealemoya sena nna ke na le ho bua motho e mong a ba kgathala ha ke ntse ke bua tjena na hobane ha ke tlo bua ke kopa hle ka boikokobetso ke re seo nna ke dumelang ho sona ha e ba re batlana ha e nepaetseng re lokela le ke re itshwara hantle re le setjhaba re setjhaba sa itshwarang hantle ho ha and ke bua jwalo ke batla ho bua ka Baebele ya ntate Morena Modimo mo Jehova Modimo ile a re ha bona se kweta se qheketsa batho ba hae ya ba o sheba ka hare ho motho enwa re e re ke mo sebedise ke mo tlose mona ke mo isa kwa ile hore ke renka hore yalo ha ke re tloeleng ditaba tseo di sa re tsweleng molemo re le setjhaba re ke re shebeng tse molemo hobane boholo ba nako re dula re tutla-tutlana taba ena se alemoya ha ikebe mpho e mong ko monate jwalo ka di butse se di buile ikebe se re kopanyang ho feta hore arola ka hore yalo ke kopa hore he me mamoelang a ke a ngatamele mona re buile maobane se alemoyeng hore ke yana ke kgethileng hore ke tlo tla ke mokgwa le nna hobane ho hlona lo fala le tsole fana ho feta le amohela mme sentse ke le bua le dipotso tseo ke di fuwe batho beso ruri ho fana ho mona ho fuwa ho monate haholo mme bohle ba mphileng ke kopa hore Morena Modimo wa khotso a le atisetse ka ho sa eng kae jwale yana le le bohlale ene le tla motla ka le ho timpa di be ka re le mo di etsang setjhaba a bebala motho a ntse etsahalang hantle ke tsamaya ka mo ke ne bueng so tsatsi lena ke la ka le memo a moela di ra di swabile jwale ebile memo a moelang ke qetile mona Mafeteng mona re tla bula ntlo ya mmeyana ka mane jwale ka dikgethong ka mora dikgetho ke tlo haela ha ba ona ntlo mane e kgola ile ke qetile Mafeteng bona ke bona disi la bona disi a ke disi a ke tsabe disi tsa banna mme jwale ke mo bandwa ya ratang ya tseba nna la tseba ntho ba tswang ke batho bohle tšhelete ya batho e pate batla e bona jwale re ke mo fe a ka re kaka le boe ya Morena wa sehlooho wa dikgwele ke ne potana la le kauta ta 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 tsatsing lena ke thabetse mpho ye ke fuwang ke ntate Mojapela ntate Tsholo ka manta o tlwa tsa smart man e twini mathibedi mogotho hore ke ntse ke le lepotwa morata hoba o nketseditse sealemoya sa bokauta ke ana ka bantu ke ana ka potwana ke ana ka kereke ya Lexa ke ana ka sealemoya sena sa bokauta
Oh, bisa le modile tadi. Il est carré, au tas de l'homme, à cette attila du pouvoir. So, na, quel est mon son à qui ouvre. Je rata harka musala wa khoto na hikina. Harka ralwane la khoto go khone o sa khone. Lona le tla tswa ba sotho ba isore mona le khotleng la rona re batho ba hantle ka pa hampe. Me ntho mo le mo re batlang re tsa re re thole. Ile re tabela mba ngitsa ke hore ha re kopaneng ka ofela thaba sa basotho ha ba re batla ho pholosana ha ena o thateng bona bo ile go bona. Ka hona ye la teng ka ngwana mme a re ganni le go mo ngwana mme mme mo kana modimo go utlwile jwale ke le boa ho menahane ke le bona teng modimo a mpileng dilemo tseo ke leng ho tsona tseo ke fitleng ka bothata bo tsabehang empa nka ga ke qetela jwale na ena na ke le ka re tla ilukisa ba bang ba le ba utlwa ba bantse ba hana ba le tina ya leng ke ne ke re lona ba teng kwano le basotho o sa tlo dira le swa begeng pele magotleng a feng ha re lo bolelang basotho re na ha ena keo e tlo loka hantle kapo amen ke bua nnete ke tsholo le nkutlwe bana ba ntseng ba senya na bona ka o fela o fitla mona ditropong tsena tse le shome go a lua ha o fitla metseng le metsaneng go a lua ke ne ke le lwetse bo madi ba bana ha ena ka weekend eng go tlwala bohlano ke ne ke pata motho wa bolaweng ka mane ka Letina ka matjhatjhe wa nkgono a tsheditswe ka tlung mwitsi ya hae balea ba islaga e balea le lakana ile o bane bana ba lapa leo ka pomana lapa leo le ntate wa mo bane ba tswa bola e mong mane jwale ke tria ke botho 1 + 2 a tsinona leo ba thuma e mong ba ke se seng hole o tla se iso ba to ina matjhatjhe ile go ka weekend le nngwe o shoka itse batho ba bane ba nna ke ba tsebang ka go butleng ka bona ke ba bulukile o tswala bohlano mo tebelo le sonta ke ne ke le tema ngwana ka fela ha ona ka se mo ke leng teng ha ka mo tebelo bosiu ke ne ke di khole mana bona makanana ke bua le motho e mong ye uthing ndate se kgwane matjane mogothaletsi wa bona wa mogotlong number 79 ke kokile na boetelele bosiu mo ne ke mo jetsa ke he monna wa di bona di radi ene jwang tjena le tjena ke emelo yana moshana eso se ka ba kgathatse motho ena o phetse sonta le manda la bobedi bosiu ya ba mothunya ba mo bolaya mme ke ne ke re he moya wa ngwane weso se kgwane matjane mo hwebi yeo ya neng a ikanetse hore tšhelete ya tla e tlisa mona molemo wa pholosa Lesotho moya wa hae o phomola ka khotso bondate le bomme mme madi a se kgwane a ke ba tswela le fela ke di bolelle naheng ena ke batla o bolela mona hore madi ao e tla ba monko monate ka le lena matsatsi ke tlo lokisana yena bondate le bomme mme ka mantsana la mang ke a bothela empa ke bothela jalo ke ne ke batla go kere hona le motho o tlelela mona ke tsebe na o kae a ka mpone mo mate mo no a ke le ya hlokomela bona makanana mo leng teng ha ona motho a ntse no mahleu ke ketso ya ka boma a ke nna ke motlatlapi ke mo hanya pitsi ke mo hateli so ha ke re ntwa yetswi ha yetsi fela ntse ke utlwa bona le bantse ba nolla ka dikoloi bo betere tlhompho e teng mana ha bo mema amoela le go botate ma kola ka lethini motho yona ke le tela eno ke ngwane iso mme ke le bwale la paleso ke le bone le teng mona hle batho beso mema amoela go ka e bo mate mema amoela go shebele motho yona o mo tseba ine ke le jwetse story ke yona le ena eno ke mongala eno ke Manuel le tele la motho ke le polisa la no la Mafeteng a ke o sa tlo emela e sa ka mana ka bege ya ka mana ke jale o tlile mona ke gola o bone gore kanana ka gona le mo itlo ya gona ba leile ke motho a mmekeke jale mema amoela ntogisa o ke sena motera o tilekela o tla ha ka mana di kokela hantle re phumotse le bo mema padi o re motla mema amoela nga re ke le tswa tla re bona boi radio e be nda tete bo bona boi o tlo ka mema amoela jale ke rata mo re ha ke tlo arabela ha me amoela nga re ke le tswa ntle o ile ha ke tlo arabela re taba tsa bo mema amoela a re ke thole
pela mogwaka o re ka utlwa ikarabela monate jwale ke re he o pa ke bone me mo amoelang e ntse e le mme lo re sempa ke se bolela Basotho ka taba tsena ke hore a re ke re hlomphaneng go kgone go sa kgoneng batswadi ne be batswadi e so go thola ga la kale o ba ke so mandlanyana se nga kwetela me mamela na ke botho e lo re ha ba le a butea ala sa hlola le butea he ka manjara la mang ke a leboa modimo wa khotso a ruise se a le me tsena sa Mafeteng modimo sa feleng le lona makauta mare hanga se le bolele hore le ntse le bapala ka politiki ke le jwetse Basotho ba iso ha o thiyemang le amohele mpole ke le phele ke letse bona le mabato a baneng a 50 rand le batho le re di beleng wa go thusa ha le tsamaya ka tsena le tlo thola batho ba tla le thietsa re tla le etsa 1 2 3 ba bona ba bapala bana ba kena mane ba ja hula ntho tsena ka ba le ka lona so bophelo bo kala ka wena e seng ka imong a di ha o sawa ba tla sawa le bona ka hona he ruri se be nna ke kgotsofetse ke tlo ikitikela monate botle mogana mo di ba letse ka o loka ya kokobela Jwale botate le bomme a re phethela he ke kopa hore molemong wa lerato re fofise le balenana mme jwale a ke tsebe he mme Mapadi ke tshesa mpama lerato kopano na la kapo katleo tsoga itsedi ya moshwe shwe